poison. T'as vu, papa, mon gros poisson ? Waouh, c'est un gros, gros, gros poisson, lui. Ça s'appelle de l'albe. Et on fait sécher. Voilà. Mésyé Milien. La mèm, mèm. Ou lé bien ? Bonèr, bonèr, sa rout. Zordi na kabo ? Zordi na kabo. Ah. Sé mon kabo la, moin mi èm kabo. Ah. Non, sé mon kabo poison, hein, zot la gro léspri, zot. Kabo rivièr. Zot i gard télé la. Ah. Parske kabo, nana plizièr manièr de dir. Ah, atann sa, vien, vien, vien voir sa, vien voir, vien voir. Gèt kabo. Hein ? Sa kabo ? Sa, bin, sa mèm kabo. Hein. Bin. Mé koman sa trap kabo la, zot ? Ah, li la parti la pèsh. Parti la pèsh ? Bon, parti la pèsh ? Oh, mèt vou. Mèt vou, ouais. Hein ? Lé kabo lé gro, hein, kosto, hein. Hein, ousa, pli pré la mèr oubien pli o la mèr ? Pli pré la mèr. Pli pré la mèr. Hein, parske kabo, sé in poison, i viv pa tro loin la mèr, li, hein. Kan ou mont dan lé o isi, konm isi la, la, pi tro kabo. Ah, ou koman i apèl ou ? Moin, i apèl Sully, moin. Ou apèl Sully ? Ouais. Sully, bin, akoz kabo lé noir, moin ? Ah, bin, parske mi lé noir. Ah, bin, nou va vien voir, néna sa, kan ou dékonzèl ali tout, hein. De lot koté, kisa nou néna ? Ah, Teddy. Teddy, Teddy. Ah, ou kosa ou fé ? Ou sa, nou na ke dé zèl de poulé. Bin, fé in ti kroustiyan. Ti kroustiyan de poulé ? Bin, ah, in ti gadiak, konm di banna. Ah, in ti gadiak, alor. Ouais. Bin, lé bon, alor, ok. Hein, donk, ou néna kroustiyan de poulé, ou néna in ti sos kabo. In sivé kok. É in sivé kok. Hein ? É normalman, néna in ré i vien, mé mi koné pa si la ré i vien, oubien si la ré i trouv pa, parske la ré, défoi, la. La ré dan la tèt. Bin, la ré dan kilot dèrièr. Non, la ré, bin, le poison. Non, bin, apré, na la ré de bis, na la ré. Ouais, na la ré de bis, bin. Mé bon, pi sa fé, koman i koinsid. Voilà, ouais, ouais, la ré. Apré, fo fé atansion kan i di. Bin, voilà. La de nout parol. Voilà, i fo mèt ali dan le kontèks. Hein ? Voilà, voilà, exactement, alor, hein. Bon, di bon, fé sa fé. Lé bon, lé bon. Bin, Bilal, sa, zot i prépar tout sa. Hein ? Sa nétoiyé, sa ? Bin. Hein ? Lé bon. Hein ? Bin, lé bon ti pé la. Ah. Té, mé sa, sé in ti poison, lé bon, sa. Sa i apèl sa malang. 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 Hein ? Sa, sé tout lé ti poison de rivièr konmsa, i apèl sa malang, hein ? Voilà. É dan kèl rivièr sa trap sa ? Koté Sint-Ann laba. Sé Sint-Ann. Ouais, ouais. Na in pé Lorch osi, la ? Ouais, ouais, non, non. Na in pé Lorch osi, hein ? Sé malang. Malang, la, i regroup tout, hein. Mélanzé, donk. Bon, bon, bon. Bann gard forestié, i bèz pa nou la, non ? Ah. Hein ? Lé bon. Di azot fèrm lé zié, hein. Di la pa vi isi, isi, la fèt, di apèl amoin. Ouais, hein, ma ésplik azot, moin. Hein ? I fé parti osi d'in ti pé de la kiltir, in ti pé. Hein ? Voilà. Parske la, marmay konm la, la, si ou fé pa in ti kari malang konmsa, la, mé zamé li va konèt malang, la, kosa i vé dir. Koné pa sa, i koné pa. Ah. Hein ? Donk la, hein, nou lé osi propriétèr d'in devoir de mémoir. Tu l'as dit. Hein ? Exactement. Rienk internet. Voilà, in ti kari malang pou zot la osi, la. Voilà, talèr, la, lé bon ? Le kok, alor. In sivé ? Ouais. Sivé kok. Kosa son dé mari k'ou na, oui. Le vin, hein. Ah, le vin, son mari. Kanal Austral lé magistral. Ah, Michel, koman i lé ? Super. Hein ? Super. Toujour. Hein. Kan nou lé shé ou, hein, formidab. Ah, lé gayar, alor. Voilà. Lé gayar, lé gayar, ouais. Bon, Christelle, kosa ou fé ? Kosa ou fé, mon ti flèr ? Sé moin, ma ti konpozision konmsa, la. Non, bin, in ti koka pou lé marmay. La, ou fé dan in not vèr. Ah, bin, dan in not vèr ? Bah oui, parske apré, na bezoin le vèr, donk, konpliké. Dakor, alor. Donk, sé ki lékip d'aujourd'hui, la ? Alor, mi koné pa tro koman i apèl lékip, hein, parske normalman, sé, bah, dé jan de Saint-Benoît, mi kroi bien. Bah, i fo demann ali, hein, mi koné pa koman i apèl le group. Hein, bin, demann ali, alor. Voilà. Lé bon, lé bon, lé bon, ok, alor. Bon, bin, zordi, i fé kui poison, i fé kui kok, dan dé ti trik, in ti pé tout zafèr. Oui, apré, hein ? Lé vré ke normalman, Babiche, bon, la ré, Babiche, normalman, i doi arivé. Si li ariv pa, lé pa grav, parske la pli i tonm bonpé, lé for, la, zordi. Sé le déluge, lé mouyé partou, la. Lé tranpé partou. É pi, nou néna lékip de mizik osi, la, la. Oui. Banna lé laba, hein ? Ah, mizisien, ouais. Bann mizisien. Voilà. Ah, mé bon, mé bon, la, nou va fé la pli, hein, si ou vé, hein. Bah, la koz in pé pli for. Fo ankor pli for, mèm. Mé bon. Alé, bon, Miguel, ou lé for, parske fo k'ou soi la pli tonm. Ouais, moin, moin, in om for. Hein. Sinon, sa la, té bézé. For, for mèm, sa. Ah. Ou la vi koman nou néna zoli. Ah, gèt kok, koman lé zoli, té la. Ah, la, troi kok konmsa, la. Ouh là là. Ouh là là. Babiche i apèl amoin, mi réponn ali, hein. La, ou ma sèr lé zèl de poulé, la, hein. Ouais. Ou la mèt koi dedan, la ? Spésial ? Ah non. Non. Ah, mi mèt pa sa. Mèt pa sa, in ti pé safran, sèl, poiv, sinon. Ah, ou fé ali a l'indienne, ou, alor ? Konm Malbar, i fé kui in ti morso la viann avan sérémoni la, in. Mé fé apré sanblan. Masalé dedan, sa, apré masalé. Oh. Mé in ti pé silon. Silon avèk safran, ouais, kurkuma, sèl, poiv. Sèl, poiv. Sé tou. Sé tou. Apré, i razout in ti pé la poud maniok. In ti pé la poud maniok apré ? Ouais. Ah, dakor, la. É apré, sa fé kui ali, alor ? Bin oui, apré nou fé in ti lapéro an mèm tan. In ti lapéro ? Alé, bon, dakor, alor. Gadiak. Ok, lé bon. La, lo poud maniok dedan, avèk in ti pé dolo. Bin, in ti pé dolo. Ouais, dolo, poud maniok. Apré, mi di pa ou lo dernié, ouais. Ouais, mi koné, mi koné, mi koné, mi koné, mi koné. Ou na in ti sekré. Mé tout lo moun na in ti sekré. Hein. Tout lo moun na. Dan la kuizine, lé konmsa, sa, hein. Tout lo moun na son ti sekré. Li fé mont aou sa an restorasion, lo shèf, li fé mont partou, sinon, tout manzé lé parèy, mèm gou. Ouais, shakinn i pran in ti sekré, ouais. Bin. Shakinn na son ti zafèr. Ouais. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Bon, mi lès aou, pou mèt in pé mani aou, alor. Ouais. Lé bon. Ékout, la batal, mi koup lo kok, atansion, atansion lo doi, hein. Ouais. Atansion lo doi, hein. Ouais. In sivé kok, alor, hein. Ouais, in sivé kok. Mé bon, in sivé kok sou la pli, zordi, hein. Ouais. Gard la pli koman i donn. Mé parèy, i manz bien. Kan i manz bien, kan la pli i tonm. Hein ? Ah, bin ouais. Mé bon, nou va fé avèk, hein. Alé, bon, dékonzèl in ti pé lé kabo. Ah, dékonzèl. Kabo, los. Los, in pé mélanzé. Ah, mé lé bien konmsa. Apré, ou di in koudmin. Lès in pé transformé gro sèl, i paré ke, ah, ou lé, sé in instan ou koné koi sa. Ah, bin oui, domaz. Bishik la pa monté. Té bien, mèm kay bishik an mèm tan, ouais. Bishik la monté, la pa monté, sé mé lo pri la fé pèr. Hein. Non, sé vré, la pa monté. Ah ouais, ouais. Ma trouvé sa, kabiston, kartié fransé, té a 90 éro lo kilo, la. Ah, bin oui, sé vré, la pa monté. Pa monté. Kan la di amoin sa, mi di, mé pré, la pa monté, sé vré, la ti mont Sin-Lwi. Ah, ouais, ouais. Bon, mi lès aou talèr, ou vien nétoiyé ali, alor, hein. I paré ou gingn nétoy sa bien, ou vé in pé, ou vé in pé fèy kobèy, non ? Ouais, ouais, la poin. Sa done in koudmin, la. Donk, avèk fèy kobèy, donk, i nétoy ali bien, i anlèv lé kri dési. Ti kouto. Néna ti kouto, mèt aou ti kouto. Inkièt pa ou, talèr mèt aou in instan, hein. É la, sé dékonzèl in ti pé. Ouais, ou bien koz avèk moin apré. Ok, lé bon. Lé bon, hein. Mi done in koudmin pou bien koz avèk ou. Kan ou nétoy sa, mi vien koz avèk ou. Ah, bin, ok. Lé bon ? Lé bon, lé bon, lé bon. Lé bon, lé bon, lé bon. Mi lès aou la, la, mi dékonzèl ali in ti pé. Ah, bin oui. É apré, dan in ti instan, nou vien voir ali la, hein. Ouais. Ah bon, ok. Kari malang la, zordi la, hein. Ou ravaz piman, zinzanm la. Ou ravaz avèk piman, zinzanm. Ah, sa la, sé tout avèk kuiyèr, sa. Sa i sekouy. Sa i sekouy. Sa i sekouy. Trap dé zorèy la. Ah, trap lo dé zorèy, lo marmit, tout sekouy ali apré. Lé bon. Pa kuiyèr, la. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, alor. Ok. Bon, talèr, alor, mi arvien la, hein. Lo tablié. La prété. La prété. La prété. Ah, oui, prèt dan son tablié. Ouais. Tonton, ti anivèrsèr, sé ton anivèrsèr zordi ? Ah bon, sa di, bin. Ah ouais, bon. Sa di, ma raté. Ouais. Bin, li noré di fé nétoy son kaz apré, hein ? La, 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 sa arivé. Erèzman, ah, ou lé tablié, mé alor, konbien tan ? Hein. Konbien bann afèr koman ? Konbien zané pou konbien ? Hein, amoin, mi oi, moin. Ou oi ? Bin, mé bann marmay konm la, i oi pi. Koman sé marmay, koman sa la pèsh la ? Bin, lontan sa la pèsh. Sa té vol shomin la kann, sa pèsh, sa té gingn, moin, papa, apré. La ou sort lo kabo, talèr kan va kui, la. Ouais. Kan va kui talèr la. Ouais, ouais. La, ou va oir ali. Ouais, ou va oir ali. Donk, ou va dir ali, la. Hein. Ouais. Ah, lé bon. Ouais. Hein, mé bon, in ti pé, épi lé kosto. Ah, ouais, ouais. É, é, zot la kalibré, zot la lévé ou koi, zot ? Parske tout lé mèm grandèr. Lo kabo lé énorm. Ouais. Lo kabo lé énorm. Sé in kabo 12, 13 santimèt, sa. In kabo Sin-Benoît, sa. Kabo Sin-Benoît. Ah. Ouais, ouais, ouais. Tout lé kalibré, on diré tout lé mèm grosèr. Oui, oui. Kabo Sin-Benoît, sa. Sa, bann jenn marmay i trouv ankor sa. Ah. Hein ? Lontan, té la pèsh. Ankor té shoizi ankor gran zafèr konmsa, gran kabo konmsa. Hein. Ah. Oh. Bon, li apèl kabo, hein, parske li lé noir. Kabo, kabo, kabo. É parske li lé in ti poison parèy, oui, bann ti poison sha, la, hein, mé sé pa in poison sha. Oui, non, non, non. É sa shèr lé parèy in mérou. Oui, oui, oui. Parèy in kabo d'fon. Ah, oui, oui. Lé fin, hein. Bin oui. Ah ouais, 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 gout talèr, nou va oir. Ankor. Lé bon, bin, mi lès azot, hein. Ok, bon. Talèr. La, i prépar touzour ankor laba zépis, é apré nou rovien talèr. Babiche. Tonton, alé. Sé, ou la amenn la ré ? É la, ya. É la, ya. Sa pou in boug konmsa, sa. Sa in boug konmsa, la ré pou, la, di ou. La ré. Bin. La ré bis. La ré kar. La ré dan do. La ré dan shové. La ré poison. La ré poison. Eh, ré, koman i apèl sa, ré, ré ? La ré manta. Ré manta. Ré manta, in ti ré manta, alor. In ti 3, 4 kilo. Ouais, sé pa in ré gitar. Non. Non, ré gitar lé rar, hein. Bonjour. Ouais, lé bon. Bonjour, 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 mi lès aou alé. Ah bah, dé koulèr, ou amenn dé, ou amenn dé. Hein, voilà, hein. Bonjour, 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 fé konmsa, hein. Voilà. Ouais. Bonjour, sé toi. Salut toi, ça va, ça va. Hein ? Bon, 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 tout le moun i ariv. La ré osi i ariv. Ouais. Bon, Babiche, ou la vi, néna kabot la. Eh, voilà, mé kabot. Eh, voilà, pou sé kabot. Bin. Ouais, ouais, tann zoué kabot la. Ouais. Ouais. Bin, ankor in bout tan pou zoué avèk, hein. Bon, bin, lé gars, bin, par kont, la, zot kontinié zoué la. Moin, koman in ti kou d'tré la. In ti, hein. In ti ré. In ti pès mouliné, sa, hein. Ma fine tir la ké, par kont, hein. Ou la koup la ké. Ah, la ré. Voilà, ou fine nétoiyé in pé. Fine, machin, ah, fine prop, ya. Lé prop, ya. La ké, bien. Hein. Bin, la ké lé danzéré. Ah, pétèt sé Olivier i fé kui. Olivier. Olivier. Ah, ou fé kui la ré ? Eh bin, gars. Ah, ou fé kui la ré ? Yasmine. Madam fé kui la ré ? Alor. Lé bon, la, ok. Lé bon, lé bon, lé bon. Na zépis, sa va mèt bann zépis in instan, moin, hein. Koman ou fé ali la, hein ? Ti masalé, non ? Masalé, lé bon. Na masalé, Mami Charlette. Mami Charlette. Bin. Ok. Lé bon, la, bin la, tout lé prop, la ré, tout. Voilà. Lé bon. Lé nèv, hein ? Lé nèv. Ouais. Alain, Alain. Lé bon. Alain. Donk, sé ou ki sa fé la ré ? Ouais. Hein, masalé la ré. Masalé la ré. Masalé la ré. Hein, lé bon, hein. É sé mésyé laba ki koup. Mésyé i koup, moin mi fé kui. Voilà. Fé pou in malbar marsh dedan, sa, non ? Hein ? Sa, sé in fé pou in malbar marsh dedan, sa, non ? Ah, bin oui, sé sa la teknik la. Sa, sé la teknik, alor. Voilà. Hein ? Fasil, rienk kèlk zalimèt, sé tou. Voilà. Lé bon, ouais, ouais, super sans plomb, konm i di banna. Hein ? Super sans plomb. Super sans plomb. Lé super, mé san plomb. Voilà. Ou la vi son teknik la, super, mé san plomb. La, bin la, sa va, ya. Bin, li lé bien vantilé, li lé bien aéré. Bin, la, poin rien i anpèsh ali la de flanbé la. Ah, bin, lé la, lé bien. Ouais, ouais, néna in ti pé lémision de kuizine, mé in ti pé shanté osi. Voilà, in ti pé shanté, in ti pé mizisien gitar. Ouais. Du kou, la, nou la trouv in ti kou lokazion pou ni zordi. Sirtou, amoin, mi vien pou manzé. Mé manzé, mi vien pou shanté. Alé, lé dé. Di lé dé, di lé dé. Lé dé, lé dé. Mé la, la gingn in ti lokazion pou zoué in ti pé la mizik, bin, mi loup pa. Ah bon ? É du kou, mi lé la, trankil. Bin la, ou shant, ou zoué in ti pé tout, alor ? Voilà, la, mi voudré zoué in ti pé gitar, shanté in ti pé shanson Fred Espel, La Rényon mèm, hein. Ah ouais, pa plis ke sa, ouais, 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 omaz, in ti omaz a Fred Espel, alor. Ouais, bin oui. Bon, son violon blé lé pa la, mé bon, nou va fé avèk, hein, talèr, hein. É du kou, voilà. Pou nout ti zourné zordi, mi éspèr va bien se pasé. Anfin, normalman, sé bon. Dakor. Pa de problèm. Lé bon, alor. Ok. Bon, mi lès aou, mi sava oir banna kuizine, apré nou artrouv talèr, alor. Lé bon. Lé bon. Alé, talèr. Hein, sur sèn, hein. Lé bon. Milien, kosa la arivé ? Non, bin la, mi koup la ré, mi tann gardé. Tann koup la ré ? Hein. É kan i koup pa, i rosanm la viann poul. Hein, ah, ou la pèsh sa ? Gard sa. Sa, sé in ti fréro amoin, sa i apèl Farel. Hein. Fo gingn in gui. Hein, la rèt milié, i manz pa sa, alor. Sé bon, sa. Tout i manz. Tout i mèt avèk. Hein ? Tout i mèt avèk. Regard sa. Tout i mèt avèk, alor. Eh, dizon la viann. Sa viann poulé. Sa viann poulé. Alé, dé koté, chou, hein. Hein, lé bon, alor. Alé, kaloupilé, mèt dan masalé, la. Masalé la ré. Hein ? Kan i trap sa, hein, lo gars i apèl Farel, lo gars i la gui. Ah, bin, fé in ti koukou, alor, in ti big up. Ah, sa in big up, sa, sa in fréro, sa. Hein. É in bon ti péshèr, hein. Hein. Ah. É sa, omoin 600 mèt, apepré. 600 mèt ? Ouais. Avèk lo drone, sa, hein ? Ouais. Avèk lo drone. Ah, ouais. Bon, mi sa mont azot dé zimaz de drone, la, hein. Voilà, hein. Bon, nou sa in ti kou la pèsh. Lé bon. Pèsh o drone. Alé pèshé. Pou montr koman i trap la ré. Kan ou vé, nou fé in ti vidéo. Lé bon ? Dakor, alé, nou sava. Hein ? Regardez. Alé. Ah, non, non, Otal. Otal ? Otal Tampon. Hein, o bout Tampon ? Ba. Mé koman sa ou vien fé sa, tout sa, o bout Tampon ? Ah bon ? Parske la mèr lé méyèr isi, na plis poison. Ah la, ou la tout konpri. Ah, bon anivèrsèr. Banna i gingn fé ki manzé. Eh, bon anivèrsèr, zordi, ah, bin, mèrsi, mèrsi. Mé zordi, pou laniversèr, ou vien pèsh poison ? Ah oui, mi profit, mon madam i rozoinn amoin d'instan, i amenn mon ti sono, mon ti tout. Ah, bin, lé bon, amenn gato tout, alor. Voilà. Lé bon, lé bon. Gato krapo. Ah, kosa ou fé avèk fil de fèr la, ou ? Eh, fabrik in ti grapin. In ti grapin ? Ouais. Hein, ah bon, parske la, sa i pèsh o drone, lot la, hein. O drone. Hein, o drone, hein. É, ah, oh la la, tout sa, tout sa zamson la, tout sa, nou mèt pa lon dan la mèr, fo mèm tout poison i égzis la. Hein. Koman lo prosin i pé sèrvi, na pi rien, tiens, pou li. Na pi rien ? Ah, li lé mor, li. Li lé mor ? Ah, na pi pou li. Ah oui, regard la kantité, la kantité konmsa. Konbien zané néna ti la ? Ah, 20. 20, hein ? Hein, mi fé in ti omaz a in vié mésyé péshèr. Té la marine lontan. Li té pèsh toultan avèk 25 zin. Koman banna té apèl ali ? 25 zin. Ah, bin, mon papa té pèshèr, moin, ou koné, hein. Alexis Saint-Pierre, abitan laba. Ah, bin oui. Hein ? Mon papa, sa té pèshèr. Bin, moin osi. Moin, mi pèsh Sainte-Marie, moin. É son kanot touzour la ? Bin, son kanot lé shé moin. Ah, bin, alor. Bin, moin, mi néna in bato Sainte-Marie, moin. Bin, mi koné. Bin, voilà, bin, é kan ou la mèt tout sa, zapa la, tout sa, zamson la dési la. Si la poin inn la béké la, i vé dir la poin poison ditou sa, Suzanne, hein. Ou la fé trazé dopi Tampon pou rien, hein. Ah, ouais. Si la pa trap in poison, i vé dir ou la fé trazé Tampon pou rien. Ah, pa grav, sé zis le moman, sé in plézir. Non, mé na dot zafèr, avèk lo rom, whisky. Si poison pa béké, na bèk touzour in pé lo rom, whisky. Ah, pa kèl dot zafèr, alor. Kèl zafèr lo mèk la, alor ? Kèl zafèr sa ? Sa sé pès kaval avèk morgaz. Pès kaval avèk morgaz. Alor, mintnan, lé dé, omoin, konmsa, i tien bien. Voilà. É apré la, lo drone la, sé in Phantom 4. In Phantom 4. Bin, atann, i sa trapé, hein, Tony. Ah bon, lé bon, bin, mi atann azot alor, hein. Tony, trap lo matérièl. Fo prépar lo matérièl dabor, alor. Lé bon. Ouais, mèt apré. Sa Phantom 4, alor. Sa Phantom 4, la. Ouais. Pé alé dousman. Pé alé dousman, hein. Ah, la. Ah, fine travay sa, hein. Zis pou fé lo travay. Hein ? Diji. Ah, sa sé in bone mark, sa. Hein ? Ah la la, ou mèt lo téléfone dési. Hein ? Épi sa va. É ou la mèt in ti kroshé ésprè désou, ou na lo kaméra désou tout. Bon. Ouais. Bon, èksplik amoin in instan koman ou fé. Voilà, la, voici. Et c'est parti ! Voilà. Eh, lo kann i zèn pa, mèm lo kann. Oh, i zèn pa rien la. Na rien ki zèn. Gard, grav sa pa la, lé zoli, hein. Pêcheur du dimanche, va. Bin, lé dimansh, sé normal. Atann la. La tonbé, hein ? 220. 220 mèt ? Ouais. Ah, sé bien. Voilà. Zamé o lansé ou pé fé in trik konmsa, hein. Ah, 220 mèt, inposib, hein. Ouais, mèm lo méyèr, mèm, hein, avèk lo méyèr kann, ou pé pa. Ouais. Ah. É la, li, li rovien, li, hein. Ou di, li rant a la mézon. Ah, rienk a ou, ou atann ou, Lester. Ba, hein ? Atann lo kout bèk. Atann lo kout bèk, hein ? Kosa néna la konm poison, la, ti zone ? Pétèt in ti zone, pi avoir plin poison. Ah bon, on va voir kardinal. Ouais, hein. On va voir tout. Ah ouais, ah ouais. Tout lé zot mouliné la, la parti avèk drone osi, sa ? Ba, tout lé drone, alor ? Tout o drone. Tout o drone. Hein. Avèk la kantité de zin ou la mèt dési la, la, zamson ou la mèt dési la, la. Ah, si la pa trap poison, mi arèt la pès. É bon, alor, ok. Right back here. Ah. Ah, i bouz, la, i bouz, la, i bouz, bouz, bouz. Ah, bèk ali ou. Bin, de tout fason, avèk kout zin an sèrk la, la, si atrapé la, la, épi bezoin. Pi bezoin piké, ah, ali, sa. Bin, li rès la, li atir lézot. Bin. Ouais. Ou arèt dési, son kamarad va vni. Son kamarad va vni oir ali. Ah, bon sa, hein, sa lé bon. Pli gro poison ou la fine trapé. Hein ? Voilà, moin, avèk Brian. Ah, oui, mé la pèsh an kot konmsa, parske la kot. Rokin. Rokin ? Ouais. Avèk mouliné ? Ouais. Hein, konbien kilo ? Non, sé a mèm, 80. 80 kilo ? Ah, oui. Bin, bann ti fil la, la, i tien sa ? Ah, oui, sé solid, sa. I gingn ralé ? Ah, oui. Hein. 10 minit. 10 minit, ou ral in rokin 80 kilo ? Ba oui. Ah bon ? Mé an poison mèm la, kèl grosèr pli gro poison ou la fine trapé ? Marlin. Marlin ? Ti bato, la. Ti bato, hein ? Ouais. Mé an pèsh la kot konmsa. Ouais, rokin mèm. Rokin mèm ? Rokin. Non, mé si, sa, apar rokin. Ah, ah, in lèv de bèf. Karang, trap tout. Karang, karang, bin. Karang lé dir pou ralé sa. Ah, oui, oui, solid. Ah, ouais, ouais. Koman trap in ré gitar, in kou, 45 kilo. Ah ouais. Ouais. Ah ouais, ouais. La bousièr mèm. Ouais, ouais, ouais. La ré gitar lé rar, sa, hein ? Bin, ah, lé bon. Hein. Moin, masalé lé bon. Hein, masalé lé bon, ouais. Ouais, ouais. San pa in pé pisar, li ? Ouais, ouais, in ti pé bizar, hein, kan ou pis le matin, la, ou voi le soir, la. Ah, li sé in pé mové mèm, hein, li sé in pé mové mèm, li, hein. Sa va mèt sa dan sashé konzélatèr, gard tout viann. Ah, ouais, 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 sa paré pa tout filé, sa, hein. D'apré ou. Hein, sa, hein, demoun lot koté, i apèl pa tout filé sora, ah, osi. Sora. Hein ? Ma fé kui sèt semèn pasé, ma fé kui, nou. Sora, li. Sora. Ouais. Osi di sora, pa tout filé, alor. Oui, sora. Ah bon, mé té koné pa, moin, mi vien aprann sa, moin, ke pa tout filé, i apèl sa sora. Sora, ouais. Ah bon, dakor, la. Ah, out lèv de bèf ou la trapé la, la, la. Konbien kilo vé ? Té, vé 11 kilo, moin. 11 kilo ? É koman ou ral sa avèk mouliné, la ? Ah bin, i ral ali, apré, gas a gafé anba. Ah ouais, ouais, ouais. Mé konbien de minit, konbien de tan fo pou ral ali ? Ah, i dépan, i dépan. Ouais. Lo poison, i pran plis de tan ke dot. Ah, poison, an plis, na poison. Parske la, ou la pèrd, sé dékrosh. Non, mé pa késtion dékrosh, mé sé késtion lo poison mèm, vé pa ni, i batay, ouais. Ah, i batay, ouais, ouais. Pi la, bin, sé lour, sa. Sé rès pou nou galé tout sa, sé in mérou, sa. Voilà. Ouais. Voilà. Hein. É apré, kan li vien, li vien. Hein. Fo défann, i rant dan trou, bin. Défann, i rant dan trou, bin. Bon, bin, lé bon, alor, mé i atann pa pli lontan, mé ah, sa va, hein ? Lé bon, lé bon. Fine lézami laba, lot koté, nou sa rod nout fami lot koté laba, moin, la. Atann, la fami, la. Godzilla, ziska la Austral ? Ouais. Sé koi sa trapé la, la ? Godzilla. Mé sé, i trap pa avèk lo zinzin, i trap avèk zamson, sa. Non, i trap avèk la min, Godzilla. Ah, i trap avèk la min. Godzilla, sé in kaméléon, mé kosa ou fé avèk in kaméléon ? Pi trap ou gard. Eh, kaméléon, ki in kaméléon ? In kaméléon. Hein, akoz mi di in kaméléon, moin ? Eh, pa kaméléon, non ? Kaméléon, oubien kaméléon, ke, mi koné pa, moin. Kaméléon. Eh, kaméléon. In kaméléon ? Li lé kaméléon. Ouais, é sa, lé kaméléon, la. Hein ? Néna in pé lé kaméléon osi. Li lé kaméléon. Sa, sé lo pti de Godzilla, sé pa in kaméléon. Ah bon ? Lo pti di Godzilla. Bin oui. Lé bon. Oté, kan i fo atann kan poison i bèk la, la, la. Hein, é la, néna in bonpé zafèr i fé, hein. Lash ali, lash ali, lash ali, isi konm i dor. Alé, alé, alé aou, alé aou, alé aou. Alé, bon. Ok. Bon, mi sava, moin, alor. Hein ? Lé bon, zot va lévé, zot va dir amoin apré kosa lavé dedan. Lé bon. Hein ? Voilà, ma fé in vidéo, nou anvoy pou. Fé in vidéo, anvoy amoin. Lé bon. La mon niméro, hein. Oui. Lé bon, sinon, apèl Brian. Hey ! Ah, i bèk la ? Bèk pa ankor. Sèl-la i bèk pa. Sèl-la, sé i bèk. Sèl-la i bèk, gardé. Sèl-la i bèk. Ah, la, film lo kan, mé konm ou la mèt 20 zin dedan. Bin, fo na 20 zamson, donk fo na 20 dedan. Ah, oui, la, ou atann lé 20 ranpli, apré ou lèv ali. Oui, la, sa, oh. Hein. Gard sa, gard sa, gardé. Mi voi ali, mi voi ali, la pointe, koman i bouz, la. Hein. Bon, alé, bon, mi lès azot, mi sava, la. Bon. Alé. La, sa fé koi dan gro marmit la, la, la ? Ou la vi sa koman i frit, lo kok ? Ah, lo kok, alor. Ou bien fé lo sivé. Ouais. Dakor. Sa fé frit, alé, rouzi bien. Rouzi in ti pé. Ouais. Son roulèr té la parske la pli i tonm in pé vré. Ouais. Omoin konmsa, la shalèr, lo fé, i shof in pé son po, i tann in pé la po la, hein. Ouais. Voilà. Lé bon, la fini, la, prèsk fini. Oh, prèsk fini, la. Oh la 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 la. Konm nou atak lo ti kabo. Pran lo tan avèk sa, sa. Ah, bin, zot i pran lo tan avèk sa. Ou profit si kabo la, sa. Ah, bin. Eh, mé prop. Fo mèt prop, hein. Lo ti kabo lé pli shian ke lo gro, hein. Ah, lo bann ti lé pli shian. Ouais, fo, ouais, pay de fèr pou anlèv lo bann zékay, hein. Vréman, mé la, bann marmay la, i sort, sé ni ki nétoy kabo. Ah bon ? Koné pa, la zamé nétoy kabo, hein. Zamé nétoy kabo. La, vréman, mi fé mon nétoy kabo. Ah. Lansien, lansien, la po de. Hein. Ouais, ma vi ou la amenn out kuisto. Avèk son madam. Hein, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Olivier, Jasmine, zordi. Lé bon. Fé lo zafèr la. Hein, lé bon alor. Ok. Nou pèsh ansanm. La, kosa ou mèt andan la, ou la, dan lo ré la ? Vinèg avèk in pé gro sèl. In pé vinèg, in pé gro sèl dan lo ré. Ba. Omoin konmsa, i anlèv in ti pé son lodèr. Oui. Hein, parske sa, in pé lodèr pisar osi, sa, hein. Ba. Hein ? In ti pé, hein. I paré ke sa, i fo pa mèt tro dan lo frizidèr, sa, hein. Non. Hein ? Non. Pa lès tro lontan. Pa lès tro lontan dan lo frizidèr. Sa, i gard tout kari dan lo frizidèr, i gard tout bann viann ou néna dan lo frizidèr, hein. Ouais, ouais. Sa, sé lo koup ki pèsh avèk moin. Sa, sé lo koup ki pèsh avèk ou. Ouais. Ah bon. In koup de pêcheur, alor. É in gro big up, banna. Lé bon. Parske lé pa mové, sé dé la. É big up pou Kanal Austral osi. Lé bon, lé bon, mèrsi bien, mèrsi. Ma fé in ti sirpriz, ma di amèn sa anlèr. Très main d'œuvre. Lo kabo la fine bien nétoiyé. Nétoiyé. É la, tout sa, ou mèt dedan la, ou nétoy in pé avèk koi la ? Bah, nétoy in pé gro sèl, mèt in pé prop. In gro sèl ? Oui, gro sèl. Mèt in pé gro sèl alor. Ouais. Hein, la ou nétoy bien lo gro sèl, hein. Oui, oui, oui. Ouais, gard sa, gard sa, gard sa. Sur le glu. Tir son glu la, hein. Ouais, tir son glu. Ah. Voilà. Pran lo tan, pran lo tan, pran lo tan, pran lo tan. Pran son tan ? Pran lo tan, pran lo tan, nétoy. Hein, lé bon. Apré, fé mon tour apré. Hein, lé bon, alor. Ouais, ouais. Gèt sa, gèt sa, gèt sa, gèt sa. Kisa zoré di mon koin kay kabo ? Hein ? Zordi, kisa i kay kabo ? Ouais, ouais. Oh. La, mon kamarad de Saint-Benoît, hein, Patrick. Hein. Toultan, li va gingn kari moin, va gingn kari moin, va gingn kari moin. Mé fo ou vien la manzé kari kabo. Fo ou vien la, sé bien, zot pa ké. Ah, mé di pa sa. Ah, yé, mé pétèt ke li lavé poil o kabo, la. Ah, sé pou li avèk la team l'environnement, pou li manz in sos kabo. La team environnement Saint-Benoît. Ah. Voilà, voilà, voilà. Ah. Néna in ti pé d'sèl dedan la, alor. Ah oui, oblizé. Bah ouais, oblizé, oblizé. Ah, sé oblizé. Alé, vinèg osi dedan la, hein. Ouais. In ti pé vinèg. Voilà. Vinèg, vinèg blan, koi, hein. Hein ? Mé non, in ti pé vinèg dedan, nétoiyé in ti pé vinèg, hein. É koman i apèl sa ? Kari malang. Kari malang. Kari malang. Sa fé kari lé rar zordi La Rényon. Ouais. É lo gars i prépar osi la. Fo li néna lo gou d'sèl osi. Ah, ben oui. Ou néna lo gou d'sèl, fo mèt d'sèl dedan, hein. Mé la, kan ou di bishik, bishik, sa va fé. Vo mié manz in kari konmsa. É sa, sé lo papa, ou koné. Sa, sé in los, sa. Sé in los. Sé in los. Ah ouais. Ouais, ouais, nou alé la. Ah, ben oui. Sé boushon, sé fèy konbava, mi trouv in seriz isi. Ah, ben, lé gayar, in seriz la, ben, in bon ti pé. Konmsa, manz la seriz, moin. La limièr, lo fé difisil pou alé. Ouais. La pli i tonm, sé pou sa. Sa va, ya, sa va, ya. Mank in ti pé ti boi, ouais. In ti pé ti boi, mé navé in gro boi. Marmit, de luil dedan, tout zépis lé pré. Sa sé pou fé lo masalé la ré. Pa tout zépis, ou mèt pa tout bann zépis avan, ou. Mi prépar tout konm i rousi, mi rousi. Ouais, ouais. Hein, moin, konmsa, pa bezoin alé amayé, alé... Konmsa, i bril pa osi. I bril pa osi. Omoin, tout lé pré. Hein ? É la, tout poison lé pré, lé fini. Sé sa, vit sa. Tout lé pré. Sof ke la ré, lé dir, sa, fo lès in ti pé kui. Ouais. Hein ? Pétèt, hein, on va voir. Hein, on va voir. Ma zamé manzé. Zamé manzé, sra lokazion. Dakor. Mé i fé ke ma zamé manzé. Ouais. Mé in masalé, tout masalé, parèy kan ou fé in poison, hein. Ben oui. Voilà, ou mèt in ti pé de konbava, mi voi ali dedan. Non, non, in ti pé de konbava, nou na labitid fé. Ouais, ouais. Konm i fé krevèt, sa mi fé, ben, donk, poison, tout lé parèy. Ouais, ouais. Si mi fé masalé, mèt touzour konbava dedan. Dakor. Ben, apré, la ré, ben, sé in poison, hein. Ouais, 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 ouais. Donk, voilà, i mèt mon ti fèy konbava. Ben voilà, la, lo mésyé la di, mé omoin, nou va dékouvrir. Ben, li va dékouvrir osi. Ben oui, hein ? Parske néna i mèt, néna i mèt pa. Parske dan son kari kabo laba, mi koné pa kosa i mèt dedan. Mi koné pa, mé moin, mi mèt konbava. Lé bon, alor. Nou va tésté talèr. Talèr ke nou va manzé, nou va fé sa. Lé bon. Ok. Li zoué mèm avèk kabo la, hein ? Li zoué mèm ? Eh, non, amoin la. Mé la, voilà, li yèm pa, konmsa. Non, amoin la, konm i fé in kari kabo la, mi arpas, mi arpas partou. Bien, bien. Ou arpas dési. Sé pa in ti zarèt, sé fé, mi mèt prop. Mé sa lé prop, non, mé prop. Ou tèt tout lé zarèt dan lo kabo. Mi pran mon tan, moin. Hein. Mi pran mon tan, moin. Sa i apèl in gars dan lamour pou son travay. Ah oui. Ah, ouais, ouais. Mi pran mon tan. Ah oui. Bien, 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 mon gars, koman ? Mi pran mon tan, mi pas inn par inn. Alé, la foi, la, si lé pa prop, in ti zarèt, in ti... Nou gingn koz avèk li. Ben oui. Ah, ben oui. Mé solman, sa sé in kari de luxe, hein. Hein. Zordi, mintnan la, ouais, lo bishik, lo zangi, sa, lo shevrèt, lo krab, krab, shevatine. Sa sé in kari de luxe, sa. Ouais. É par kont la, é la poin ninport ki lé krab sa, é la poin ninport ki lé fé kui sa. Mé bon. Par kont la, lo pa sa tropikal. Ah, non, sa tropikal, pa lo mèm. Sa, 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 Mi tousèl, pa pou madam. Pa pou, mé Roden. Ah, ou fé sa koman la ? Ah non, pa moin fé kui, momon. Non, mé koman sa lé prévu ? Eh, mi sava, madam la, promié avion, hein. Ah, ah, sé bon. Bin la, sa va tout zépis dedan, la. La, i mank masalé. I mank masalé, atann, sa va masalé pou ou, in. Sé bon. Bon, mèrsi. Ok. Voilà, masalé dedan tout suit, la, se stad-la. Ou la di amoin konmsa, ou fé o pif, ou, in, ou mezir pa. In. Yes. Sé bon. Nou va voir si sé bon, si na dé kritik talèr. Sé bon, nou va voir talèr. In ? Lé bon. Sa, la, ou rajout tout zépis, la, in ? Non, pa ankor. Di amoin, ou apèl amoin kan ou rajout. Ok, lé bon, in ? Ok. Lé bon, in ? Mèt pa san moin, in ? Pandan se tan, lo masalé ki lé la, li kui in ti pé. In ? É la, ou sa rajout tout bann tomat, tout bann... Rajout tomat, lo tin, konm ou voi. Ouais, ou rajout tout d'in kou, in. Oui. Tout d'in kou. Voilà. Kaloupilé tout avèk. Ouais, lo tin osi avèk, in. Oui. Sa i doi èt bon, in. Ah, lodèr masalé i mont, in. Lodèr masalé i mont. In ? Lodèr piman dedan osi. In ? Voilà. Sé lo piman ki fé tourné, la. La, Rosalie, èl i koup, moin, konmsa, li koup pa lo fon. Koup pa lo fon. Bin. Ouais. Eh, dousman, na lo tan. Na lo tan, lé bon, dousman, dousman, la, sa va, la. Masalé fine bien, bien kui, tomat bien kui, tout la, in. Voilà, é donk la, ou mèt la ré dedan, ou mèt tout lo poison dedan, lo ré dedan. Parèy la viann, in ? Ah, parèy la viann mèm, in ? Sa sé in gars, sé dan in famiy pésèr. In. Sa, li koné sa, li. In. Li èm sa, li. Gard koman li bav. Li voi ali la, in. Pa mové, ouais, moin, bin, pa mové, in. In. Lé bon, la, kari la ré. Non, kari la viann. Mèt in ti pé dolo. In ti pé. Oui. Ah. Fo bien kui avèk dolo, sa, in, parske lé in ti pé dir, li, in. Bien kui, in. Ouais, sé konm in ré i fé parti de la famiy dé rekin, sa, in, kan mèm, in. In ? Eh, voi se gars-la. In. Li èm sa, li. Sa mèm lo méyèr. Sa mèm lo méyèr, Jérôme. Par kont, ou trap in ti konmsa. In. Son poi, li lé. In. La, li lé top, la. La, li lé top, la. La, li lès kui, la, in. La, li lé... La, li fé pi rien, li lès kui, in. Voilà. 505 kilos. Voilà. É éséy manz in ti pé an sos, sa. Ah, li lès la sos konm poison. Li lès in ti pé la sos. Voilà. Lé bon, la. Ok, nou rovien talèr kan sa sra kui. In ? Poulé kroustiyan lé bon, in ? É bin, ou la vi, i mèt in min dèrièr lo do kan li larg poulé kroustiyan dedan, in ? Non, non, mé sé oblizé, sé obligatoir, sa, sinon sa koman ou fé ? In ? Ouais, ouais, ouais. Alé, li anlèv son min dèrièr son do, sé... Poulé kroustiyan. Sa, sé lo sekré. Voilà, lo sekré de moun Sin-Benoi. In ? Sé bon. Ok. Ou anlèv in pé luil dedan, in, parske néna in bon ti pé luil, parske lo kok la, la, li rann in pé luil, in. Anlèv in pé. Ouais, fo anlèv in pé. Lo kok lé pré. In ti pé zoignon dedan. Sé koi, in kok péi oubien ? Kok péi, ti kok la kour. Kok la kour. Bin. Mèt dé ti la, non ? Dé, troi, troi dedan la, troi la. Dé ti fèy kat zépis dedan. Eh, an fèt, banna la. In ti pé lodèr. In ti pé lo gou. La, néna lay dedan, in. Ouais. La, zinzanm osi apré ? Non, moin, mi mèt pa zinzanm dedan. Ou mèt pa zinzanm dedan ? Non, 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 rienk lay, in. Ouais. In bon ti pé lay, in. Mèm pa talèr, rien ? Mèm pa talèr, rien. Ou mèt pa ditou la zinzanm dan son kari, li. Ouais. Gard son poulé kroustiyan. Sé moin, zistoir kotomili, tout la, sa. Bin, sé pou sa kotomili i pous pi mintnan. Masalé, mé tout mèt in ti pé, mé la, mé la, sé kari kréol. Lo tin, lo tin dedan, lo tin, lo tin. Milien, ou la vi sa ? Bon, ou té pas alé la ré laba lot koté, ou la. Bin, apré, néna kabo, néna pou osi talèr la. Mé koi ? Milien, koman i di sa ? In ti pé de vin dedan parske sé in sivé, donk sé pou sa i mèt pa zinzanm, ou la konpri, in ? In ? Voilà, i aroz in ti pé. Li déglas avèk lo vin, la. Avèk lo vin. Voilà, voilà, voilà. Vin tradision royal. Voilà, vin tradision royal. Zoli, sé bon. Zoli, bin. Ah oui. Mé ou manz pa, kèl lé zoli ? Ah bin koi, mi manz pa, mi manz pa, mi manz pa. Mi manz avèk lé zié. Mi manz avèk lé zié. Sa, sé in gars, li obsèrv é li régal avèk lé zié. Li régal avèk lé zié. Bon, la, sa mélanz ali la. Ah. Si li gingn pa manz avèk la boush, manz avèk lé zié. Ané, hein, ou di. Ané. La mi sa rajout in pé jirof. In ti pé jirof ? Ouais. Hein ? Jirof an poud, sa ? Ouais. Ah ouais, jirof sèrvis, sa. Jirof sèrvis ? Oui. Alé, alé, mèt sa. Ah bon, jirof sèrvis, alor ? Ah, non, sé sa. Ah ouais. Lé béni. Ouais. Alé, in pé jirof, in pé de miskad osi ? Miskad, miskad. Miskad osi, hein ? Voilà, voilà. Ou mèt dan lo kourbo. Bon, ou ékart bon, mé fé plézir. Ah bon. La, nou mélanz bien tousa. Bon. Tourn sa bien, li, bin. Eh, ou koné, sé dan lo tournaz k'ou koné lo kuizinié, hein ? Ah, ouais, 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 dan lo tournaz, hein. Lo kuizinié, la. Hein. Regard lo gars, koman li fé. Hein. La, li tap, la. Ouais. Li koné, li métriz son afèr. Sé pa konm Milien. Hein. Konm Milien i métriz pa ? Milien, gard. Ah, ou koné pa ou, Milien, la, hein ? Milien, gard. Oh la, in ti pé de vin dedan, li la rodéklasé in ti pé, li rajout son tomat dèrnièrman, la. Milien, 2 minit. Dernier ingrédian. Hein ? Atann, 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 2 minit, 2 minit, fé sortir. Ah, Milien, Milien, in instan. Voilà, tomat. Dan sivé, mèt pa bonpé tomat. Ah, non, non, non. Mèt pa bonpé tomat dan sivé, hein. Voilà, son kouvèrtir. An 2 minit, Milien fé sortir. Ah ouais. Hein ? Si ou té parl de laré, oui. Pou lé kroustiyan. Mé ou koné, in pé de vin. Lé gars i fé lo poulé kroustiyan. Eh, dolo dedan. Kroustiyan. Lo vin royal osi, pa bouyon. Lo vin royal, sé lo vin pou lo sivé, sa. Hein, lo vré sivé kréol. Bordeaux, mé lo gou lontan, ti royal. Ti royal lé méyèr. Bordeaux, oui. Voilà. Mé i rès in tradision osi, lo royal, lo gou pa parèy, hein. Ouais, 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 égzaktoman. Out bann poulé kroustiyan, i avans, la, lé zèl de poulé kroustiyan, hein. Oui, dousman, dousman, oui. Dousman, dousman, hein. Konmsa, sé in gadiab. Ah. Fors pa, sa. Fors pa. Ouais. Fors pa. Sé bon. Ok. Santi mwin lo kafé fonzé, wou, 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 wou. Ou kafé fasil, mon ti kèr, oh, mon trézor. Oh, avèk pasians, ma trouv atoué. Oh, mon trézor. Ah bin, in rougay kosa ou antrinn fé la ? In ti piman pasiflor. Hein ? Piman pasiflor. Pasiflor, sé sa ? Voilà. Sé koi sa, pasiflor la ? An fèt, sa sé in frui de la pasion. In frui de la pasion, mé li lé alonzé. Ouais, konm in ti banane. Konm in ti banane, la. Ouais. Hein, é la, ou fé in ti rougay avèk sa, la, alor ? Ouais. Eh bin. Nou va rajout in ti pé masalé dedan, dan lo masalé laré. Voilà, sé bon. Bon. Lé pré, lé bon. San lodèr, san lodèr. Ah. San lodèr, san lodèr. Ah la la, nou zoli trézor. Ah, ou konn fé lo kari kabo ? Ouais. Bin, la fé lo kari laré, la fé kari kabo. Ah, bin, la moiyin poison ki fé, hein. Mé la, ou la pa mèt masalé dedan, sa, toi ? Non, in kari normal. Kari normal. Voilà. Dakor. La, laré lé bon ? Laré, laré lé opérasionèl. Ah, laré lé opérasionèl. Ah, zoli laré, hein. On diré in ti masalé. In ti masalé poison. Ouais, in ti masalé poison, parèy. Voilà, égzaktoman. Bon. Na in instan, koman lé, lo sivé kok lé bon ? Voilà, sivé kok lé la. Lo kok déza pré osi. Ah, la, lé zoli, hein, lé zoli. Mank in ti pé zafèr vèr parti, la. Ouais, atann, atann, atann. Hein ? Ah, la, in ti pé zafèr vèr parti, in ti pé pèrsi. Mé mèt in ti pé. In ti pé pèrsi, la, mèt. Ouais. Voilà. Ah, mé lé bien, lé bien. In ti pé lo gou. Voilà, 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 in ti pé la koulèr. Bon, sé in gro marmit kok, sa, hein ? Ah, mé fé pa sanblan, la, hein. Fé pa sanblan, la. Zoué pa la kour lé gran, sé dé pti, la. Ah, bin oui. Hein ? Non, pankor fini. Lé bon, lé bon, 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 kari kabo, lé sa, la. Kari kabo, sa préparé. Sa préparé, hein ? Hein ? Hein ? Tienbo sérié, la. Ah, la osi, tienbo sérié, alor. Ah, tienbo sérié isi, la. Tienbo sérié isi, la. Ansanm, la, la, lé o top du 40. Super sans plomb. Ah, super sans plomb. Yes, I. Super sans plomb. Ah. Hein ? Ouais. Lo ti piman osi, la, lo ti piman. Ah oui, lé ékselan. Ouh, la bril amoin, la, la bril amoin, piman la, la. Non, lé pasiflor. Sa, i apèl pasiflor. I apèl pasiflor. É bon, nou va mèt in ti pé konbava osi dedan. Konm dabitid, hein ? La osi, momon va manzé. Lé bon, dakor, lé bon, inkièt pa, ou la mèt in pé tomat dedan, hein ? Lo ti sos tomat, in ti sos tomat tradisionèl, é apré ou rajout lo poison dedan, hein ? Bon, tomat la kui, in instan, hein ? La, lé zépis, lé zépis lé pré, tout lé bon, la. Ou lès out mésyé mèt la min dan marmit, ou, alor ? Hein ? Sa mèt le trik dedan. Alé, sa mèt le trik dedan. Bon, alé, mèt le trik dedan. Ah, ou mèt pa, ou lès mésyé mèt. Voilà, ouais. Ou la vi sa, Milien ? Hein ? Sé zoli, hein ? La, sé le mésyé ki mèt le kabo dan le marmit. De tout fason, sé le mésyé mèm mèt le kabo dedan. Sé le mésyé mèm ki mèt sa. Ouais, voilà. É le kabo lé fé pou èt rant dedan. Mèt dan le marmit, Milien. Oui, mèt dan le marmit. In ti pé dolo, parske té in ti pé sèk la, hein. Voilà, hein. Bin. La lé parti, hein. La lé parti, hein. Donk, ou la fé lé dé kari, alor. Laré é le kabo. Bin voilà, laré, le kabo. É sa i kraz sa, donk i fo fé atansion, épi, hein. Fo pa tro mèt dolo osi. Épi pa tro mèt tro. Apré, pa tro kuiyèr. Hein ? Pi de kuiyèr. Kan i kuit, i fo. Fo sa kuiyèr. Konm kayanm, la. Mé bon, fo fé kayanm apré, ki la, mé ou antann la, kayanm, hein ? Hein ? Hein, kayanm, kayanm, ou gingn fé kayanm, ou ? Hein ? Ali gingn pa fé kayanm, ou ? Gingn pa, mé gingn pa fé kayanm ? Gingn pa fé kayanm. Gingn pa fé kayanm, alor. Bon, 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 hein. Voilà, sa mont aou, sa, koman i fé kayanm, la. Hein ? La, sé le tan mizoté. Hein, la, sé le tan mizoté. Bien mizoté, apré, nou va oir lé rès. Apré, nou va oir lé rès apré. Hein ? Ah, nou, sa fé kayanm osi, sa fé la mizik, Kanal Austral lé mazistral. Bien sir. Madam, di anou, Kanal Austral lé mazistral, di anou. Kanal Austral lé mazistral. Ah bon, ou la vi sa ? Ah, ou té, ou gingn fé di domoun zafèr, oui. Bin oui, i fo tout le moun ki vien isi, fo di Kanal Austral lé mazistral. Ah bon ? Dopi dan le baro ziska isi andan. Ah bon, dakor. É kan zot lé isi andan, zot i di touzour. Mèm zot kaz, zot i rogard anou la, zot i di Kanal Austral lé mazistral. Eh bon, alor. Apré, si la fin, zot i di, ah bon, zot i vé. Apré, zot i pé di osi, bizou, mésyé Jean-Claude Coindin. Bon, lé bon, ok, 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 ok. In ti pé de sèl dedan, hein. Ouais. La di, mèt pa kuiyèr andan la. Mèt kuiyèr dedan. Apré, zoué kayanm. Zoué kayanm, ma di, ouh. Ah, zoué kayanm. Lé méyèr zoué kayanm. Zoué kayanm. La batri lé an kèr avèk laba. Voilà, bon, lès ali kui mintnan trankilman, rédui in ti pé. Fo pa tro parske sa lé tann sa, hein. Tann. Tann, tann. Sa sé pa konm laré sa, hein. Voilà. Bès le fé. Épi lé bon, ya. Nou rovien talèr. In ti grin blan, hein. In grin blan, hein. Ah oui, ouais, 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 ouais. San safran. Pa de safran ladan zordi, hein. Pa de safran, hein. In ti grin, in poi. Ah oui, in ti poi. In gro poi avèk dé, anfin, kat zépis dedan. Oh, le kari kabo lé terminé osi, hein. Le ti kari kabo terminé osi, la. Ti, lé gayar, ti kari kabo la, gard sa, ti. Laré a koté. Oh la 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 la. Le ri lé kui osi. La, la, le ri lé kui. Hein ? La, je brutal, j'ai... Ah, ben voilà, super, ya. Super sans plomb. Sans plomb. Ah, bon, sé la ke sé bon. La, li m'a apri, hein. Ah. Ouais, bon, ou shof out roulèr, alor ? Ah bon. Hein ? Malgash, malbar, la fine mélanzé. Ben voilà, exactement. Lé zoli sa. Hein ? Fé in ti tanbour malbar ? Alé. Ah, la pankor shofé. Pankor shofé ? Bon, mé la shofé, alor, fo fé in ti tanbour malbar, alor. In ti marmay va zoué. Sé bon. Gabi, Gabi, tu as bu un truc, Gabi ? Du coca ? Té, lé zoli ti kabo la, hein ? Rogard sa. Hein. Oh, non, ah, ou mèm, rogard sa. Nou voi sa. É alor, koman sa ? Ben, la, nou na kat pla dan in zasièt. Oui, oui, oui. Ben. Laré, poulé, poison. Voilà. Ti kabo. É le grin, oui. É le grin osi, hein. Mé le grin blan, ah oui, le grin, le grin, le grin. Le grin blan, ben. Oui, fo pa le grin blan. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Amay, amay pa Madam Simone, hein, parske li la pran son békiy, hein. Hein, Madam Simone, lé bien, lé bon. Oui, oui. Tu manges tout, toi, mange tout, hein. Mange tout. Mange tout, hein. Ouais. Sé la ke sé bon. Sé la ke sé bon. Hein. Mèrsi Kanal Austral, mèrsi Jean-Claude, mèrsi Christelle. É bon. Tout. Alé. Kanal Austral, mazistral. É bon. Lé super osi, non ? Ah, sans plomb, sans plomb, sans plomb. Sans plomb. É an plis, amoin sé parèy. Hein ? Pou lé ou ? Oui. Amoin sé parèy. Ah, ben sé bien. Dakor. Li na omoin 20 an. Na 20 an, la, mon laré ? Ouais, na 20 an, nou la trap in ré 12 kilo. Ah bon ? Ou la vi ? Falé vni a Kanal Austral pou avoir mon laré zordi. Ouais, pou avoir mon laré zordi. Alé, ben, di don. An plis, madam la fé kui. Ben oui. Tout le monde est parti ? Tout le monde est parti, la fine ariv tar, hein. Mé bonpé d'moun. Oui. Hein. Ah oui, ben, c'est comme ça que ça se passe, hein. Quand les gens viennent ici, ils veulent plus partir, de toute façon. I fo in fo déor. Mé non, mé non, mé non, mé non, mé non, mé non. Mé non, mé voilà. Donk, du kou, bin, kan la fine ariv lèr, ke tout le moun la fine manzé, ke tout le moun la fine fé tout, donk, du kou, bin, a in moman doné, i fo dir. In repa de midi, la, il est 6 heures, 6 heures et demie le soir, hein, et c'est là où tout le monde part. Oui. Non, parske isi, i fo dir ke lé zan i èm bien vni. Zot i èm bien, zot i gingn in ti lanbians é tout, machin, tout sa. Lavé le bann ti marmay pou zoué, mi koné pa koman i apèl sa, le trik lé malbar, la. Tanbour malbar. Ouais, mi koné pa koman i apèl. Ouais, ouais, nou vien fini avèk tanbour malbar, la. Voilà. Ah, bin, nou sa fini avèk tanbour malbar, hein. Voilà. Voilà, tout zoué sa in ti pé. Apré, bon, lavé le gran shantèr ke lété la, mi koné pa koman i apèl, mé bon. Mi rapèl pi koman i apèl, mé bon, voilà. Mé fransman, ou shant bien. Mi koné pi koman i apèl, mé voilà. An fèt, voilà. Donk, sété in bèl ékip. Donk, mèrsi bokou osi a tout lékip. Mèrsi a Nono, parske sé Nono ki ramèn anou, an fèt, tout se moun-la. Épi, bin, mèrsi, bin, tout le moun ke la ni. Épi, bin, nou, kosa nou sa di, nou la bien manzé, nou la bien profité, nou la gingn in bon lanbians zordi. Chloé, o débi, anfin, Chloé, Cristal, o débi de lémision, lé parti pèshé dan la rivièr. Eh oui. Mé li la pa trap rien. Erèzman, banna la amenn dé ti kabo de la rivièr, la. Ouais, ouais. Non, non, nou la éséyé, mé bon. La pa gagné. Non, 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 la pa gagné. Lavé pa asé dolo. Ouais, pa asé dolo. Non, mé par kont, zot la vi dé ti krevèt, zot la vi dé ti trik konmsa dan la rivièr. Voilà. Donk, du kou, voilà, navé dé ti mini krevèt, grandèr sa, mèm pa, anfin, voilà. Épi apré, dé ti poison é tout. Voilà. É pandan tout le lon de lémision osi, konm nou la fé de la ré, la ré ki lé pèshé o mouliné par lé pèshèr de kot, hein, é ki pèsh avèk dé dron. Donk, du kou, nou la parti voir osi. Moin, ma parti voir gran matin. Ah, ou la lévé, hein, ah oui, apré, té tonm, té tranpé. Ma parti voir bann pèshèr de kot la, la pou koz avèk zot, la pou ésplik anou koman i pèsh avèk dé dron, hein, tout o lon de sèt émision-la osi. In émision in pé tourné vèr le poison, vèr le poison de rivièr, le poison de la mèr, hein. Oui, é in émision atipik, hein. Ouais. Atipik é otantik osi, fo dir. Bien sûr. Parske, bin, sa, sé in trik ke, bin, ke tout le moun té fé lontan, mé ke nou, nou koné pa. Moin, mi pans ke mi lé pétèt in pé tro jenn osi pou sa, mi koné pa. Épi mintnan, lé intèrdi pèshé dan lé rivièr, donk, sé pou sa. Ouais, ouais. Apré, nou, ouais, bon, mi èspèr ke nou nora pa de problèm avèk lé gard forèstié, parske mi koné pa ousa banna la parti pèsh sa. Nou, nou la éséyé dan le fon la rivièr isi, Bassin la Boule. Oui. Ah, ou la parti éséyé avèk Cristal, la pa marshé. Oui, voilà, nou la éséyé dan nout rivièr anou. Donk, du kou, la-dsi, li poura pa dir rien. Banna, mi koné pa, mé voilà. Donk, nou, voilà, nou la rien pèshé, donk, du kou, nou na rien a dir. Donk, bin, épi, bin, nou artrouv, hein, konm shak semèn, sur Kanal Austral.